arkadaşlar, immün yetmezlikli hastalarda gelişen enfeksiyonlardan bahsedeceğiz bugün. İlk önce sunum planını, konak savunma mekanizmalarından bahsedeceğiz. İmmün yetmezlikler, enfeksiyon eğilim arttıran faktörler ve çeşitli hasta gruplarındaki enfeksiyonlar. Konak savunma mekanizmalarımız neler? Fiziksel ve kimyasal bariyerlerimiz var. En önemlisi deri, müköz membranlar, silikeller, epiglotis. Kimyasal olarak da sekreter ve ekstraktor akımlar ve endojen ve gastrik asidi gibi. İnflamasyon yanıt olarak nelerimiz var? Dolaşımdaki fagositlerimiz, kompleman ve diğer medyatörlerimiz var. Sediküler endoterjen sistemimiz, bir de mekanizma ve immün T ve B lenfositler. İmmün yetmezlikler, primer immün yetmezlikler var. Bunlar 80-90'a yakın çeşitleri var. Bunlar daha çok pediatri baktığı için pek değinmiyoruz. Değinmedim yani. Sekonder olarak bunlardan değindim. Maligniteler, lösemi ve lenfoma, immünsüpresif tedavi, kemik nakli, solütogran nakli ve ACE'den bahsedeceğiz. Enfeksiyonla eğitimi arttıran faktörler nelerdir? En önemlisi granulostopeni, hücresel immün yetmezlik, humoral immün yetmezlik, deri mukoza hasarı ve obstrüksiyon. Bir yerde tıkanma varsa orada enfeksiyon gelişir ve en önemlisi de medikal işlemler arttığı zaman enfeksiyon riski artıyor. Hangi hasta gruplarını konuşacağız bugün? Kanser hastaları, AIDS, ağırlığında konuştuk ama bir daha konuşacağız. Kemik iliği ağızları, soyut organ nakli ve yanıklı hastalar. Kanser hastalarında en önemli ölüm nedeni enfeksiyonlar. Mortalite neden olan. Otopsi sonuçlarına göre akut lösemi hastalarının %50-80'inde enfeksiyon görülmüş. Solid tümörlerinde %50'sinde enfeksiyon gözlenmiş. %50'ye varan rakamlarda otopsilerde. Bunların sebepleri neler? En önemlisi kemoterapi, nötropeni sebep olduğu için kemik tutan tümörlerde nötropeniye sebep oluyor. Diğer sebepler ne? Hücresel immün yanıtın zayıflaması, anatomik bariyerlerde bozulma, kateter uygulamaları, invaziv girişimlerin artması ve endojen florunun değişmesi. Şimdi kanserli hasta geldiğinde neyden korkuyoruz? Ateşten. Peki ateşin sebebi nelerdir mesela? İnflamasyon. Ateş. En çok neyi düşüneceğiz? Enfeksiyon. Peki kendisi kanama yapabilir mi? Enfeksiyona, nekroz ve kanama. Tümörün verdiğimiz ilaç yapabilir mi? Kemoterapi, statotoksik ilaç, stazon arabinozit, ateş yapan bir kemoterapitik. Hodgkin hastalığı ve hipernefromada kendisi ateş yapan tümörlerden taşı. Ve bunlar da pulmoner emboli ve kan transfüzyonunda düşünmemiz gerekiyor. Bunlardan sonra da ateş oluşabiliyor. Risk faktörlerimiz nötropeni 506 ve 106 olarak değişiyor. 106'nın çok riskli oluyor enfeksiyon riski. Mukozal bariyerin bozulması, mukozal bariyer bozulunca ne oluyor? Bizim kendi floramızdaki bakteriler invaze olabiliyor. Bunlar ne? Bakteriodesler, E. coli, şu zamanlar çok bu ikisi. Splenektomili ve fonksiyonel asitleni bir risk faktörümüz. Bunlarda olunca da hangi bakteriler artıyor? Hemofilis influenza, meningitis pneumonia. Peki splenektomi yapacağımız hastada ne yapıyoruz? Aşı. Kaç gün önce? 2 hafta önce. Ya da Hemen sonra. bunlarda yapılan kortikosteroid tedavisi gerektiğinde yapılan da pneumocystis carini enfeksiyon riskini arttırıyor. Hematojen enfeksiyonlar kanser hastalarında en sık gram pozitifler, eskiden gram negatiflerdi. Niye gram pozitifler gelişti burada? Antibiyotik kullanımı. Ve kateterler, ekinolon kullanımıyla beraber gram pozitifler daha gözlenmeye başlandı. Kandidiyazis'den bahsedeceğiz, hematojenlerden. Akut hematojen kandidiyazis. Burada Candida albicans ve Candida tropicalis. En sık albicans ama tropicalis de buna yaklaşmış bir de vaziyette. Candida kruzei de yeni gözlenmeye başlanmış. Buna da fluconazol kullanımı ile sebep olduğu
söylüyorlar bazı patolojiler. AHK'da majör komplikasyon, endoftalmi, orbital ağrı gibi şeyler var. Fotokopi gözleniyor. Peki ne zaman düşünürüz angiyoplazi? Tedavi veriyoruz. Tedavi verdik, ateş düşmedi ya da yükseldi hastaya. Hipotansiyon oldu, miyajisi oldu, rot benzeri lekeler, hemoglobinküler döküntüler varsa bunu aklımıza getirelim. Tedavisinde de amfoterisin B. Yan etkisi varsa en sık yan etki nedir? ATN. ATN var, olursa flukonazole geçebiliriz. Kronik disemine kandidiyazizde ise bunlar genellikle nötropeninden çıkıncaya kadar fark edilmiyorlar. Erken bulgularında tekrarlayan yüksek ateş ve alkalen fosfatazdaki artış. Malezi furfur ise TPN ile beslenen hastalarda bungemiye sebep olabiliyor. Tedavide kakıtları çıkarıyoruz ve amfeterisin B'ye başlıyoruz acilen. Fırsatçı bakteriyemi hangileri gözüne ayrı katılar kullananlarda? Epidermis. Staphylococcus ve Conibacterium türleri. Bunu düşüneriz. Hücresel bozukluk varsa Salmonella, rektal, inguinal ve aksiler bölgeden patolojileri varsa ne düşünelim? Conibacterium çeşitleri. Ağızda ise sanısıları. Echinella var, Rotia var, Escherichia var. Pulmoner enfeksiyonlar en sık ve en mortal seyirde olanlar Aspergillus'lar. Bunda antibiyotiğe rağmen olan antibiyotik ağrı var. Bunlar kuru öksürükle geliyor genellikle. Uzun süren kuru öksürüklerde. Kanser hastalarında sürekli kuru öksürük varsa Aspergillus, SSL ve influenza virüs dinamileri olabiliyor. Bunlar aklınıza gelsin. Mukormikoz ise Aspergillus'a benzer şeyler. Benzer kliniği gösteriyor. Daha ağır seyirli. Tedavide amfoterisin B'ye başlıyoruz. Diğer pulmoner enfeksiyon nedenleri ise tüberküloz, lejyoner ve nokardiya. Merkezi sinir sisteminde Listeriomonostagenes en sık görülen fırsatçı MSS enfeksiyon etkeni merkezi sinir sistemi. Nereden bulaşıyor? Aspiroid edilmiş. Nereden? Tedavide ampiksilin ve aminoglikosit verebiliriz. İkisini beraber. Sadece ampiksilin. Penisilin alerjisi varsa trimethoprim veriyoruz. Cryptococcus neoformans ise ikinci sıklıkla görülen fırsatçı merkezi sinir sistemi enfeksiyonu. Başlıca lenfoma hastalarında daha sık görülüyor. Tedavisinde amfoterisin artı fluoxetinin kullanıyoruz alfa hafta. Mesela hasta geldi. Kanserli hasta. Ateşte geldik. Ne yapıyoruz önce? Lökositlerine bak. Lökosite bir bakalım. Lökositlerine bakıyoruz. Kan değerlerine bakıyoruz. Muayene etmiyoruz. Laf var mı? Muayene. Dinliyoruz. Nelere bakıyoruz? Perianal muayeneye bakarız. Tamam. Hassasiyet var mı? Ağza bakalım. Tamam. Anidol riskinden. Hepatositlerine bakalım. Fibrinotropinine olduğu zaman. Burada 21 sınırı 21'in üstü iyi. 21'in altı kötü. Mask skoruna bakarak tedavi şekli, hastaneye yatışı falan değişiyor 21'e göre. Tedavisinde mask skoru düşükse ikili tedavi kombinasyonu yapıyoruz. Bu beta-lactam antipsödomonal etkililer veriyoruz. Ve aminoglikozit, gentamicin, tobramicin ve nitimicin bakterinin bakteri düşünebiliyorsak nasıl desem, tahmin edebiliyorsak büyüklüğünü. Amikasinin niye büyük lazım sizce? En etkili olan. Birinci tercih. Direnç gelişimi en az görülen amikasıymış. 500'ün üzeri ya da mask skoru 21'in üstündeyse monoterapi yapabiliyoruz. Ceftazidin ya da cefpoperazon verebiliyoruz. Eskiden bunlar daha çok çalışılmış. Fakat karbapenem veya cetefin daha etkili olduğu bulunmuş son zamanlarda. Hangi kaynakta anlatsanız? Onkoder'de hocam. Biraz eski gibi sanki onlar. 2006 sanırım.
Bunu şimdi hasta O derelerden çok sular aktı. Çünkü artık yani kombinasyon tedavisi çok önerilmiyor. Monoterapinin kombine tedaviler kadar etkin olduğu artık günümüzde. Dolayısıyla hasta bir febrile nötrofeni düşünüyorsanız eğer, monoterapi, işte o septazidin, serapin, karbapenemler, resmetazolaktan onları monoterapi şeklinde başlıyoruz. Aminoglikozitleri böyle kombine etmiyoruz yanlarında. hocam bu bahsettiğimiz tedaviler eğer bir hastalıkla karşılaşırsak değil mi nötropenik hastada, yoksa nötropenik hastada hiçbir Şimdi şey yoksa nötrofenik hasta şöyle, zaten size ateşle geçti. Febril nötrofeni adı üstünde. Bir, ateş var, iki, nötrofeni var. Bu hastalar zaten kemoterapi alan hastalar, immünosüpresi alan hastalar. Nötrofilleri zaten baskın olduğu için siz bu hastalarda herhangi bir enfeksiyon odağını saptayabilmeniz çok mümkün değil. Çünkü enfeksiyon odağını saptayabilmeniz için nedir? Vücutta bir enflamasyon olması lazım. O enflamasyon size belirtiler versin. Nedir? Bir pnömoni olması için enflamasyon olacak ki bir akciğer bölgesinde bir bulgu olsun. Bir rahip dinlediğiniz zaman duyabilirsiniz. Ama bunlar yok. Veya da titinde lökosit olacak ki tite lökosit çıktığını görüp de siz bir fibri var diyebilirsiniz hastada. Ama bunlar zaten yok. Nötrofili vücudun altında oluyor bunlar genellikle. Dolayısıyla hastada siz ampirik tedavi başlamak zorundasınız. Hastanın hayatını ama kurtarmak için. profilaksi uygular mıyız? Profilaksi değil, ampirik tedavi. Ampirik tedavi. Ampirik tedavi. Ha, Tedavi tamam, dozunda onu ampirik tedavi. Tedavi dozunda başlıyorsunuz ama bu tedavinizi başlamadan önce hastadan kan kültürü alıyorsunuz. Sizin tek böyle bir bulgu bulabileceğiniz şey kültürlerdir. Kan kültürü alınır, idrar kültürü alınır. Eğer hastada böyle bir öksürük şikayeti varsa, nefes darlığı şikayeti varsa o zaman balgam kültürü de almanız gerekir. Bir öksürük, balgam, nefes darlığı bunlar yoksa balgam kültürü almanıza gerek yok. Hastada dizili, koliküli gibi şikayetler varsa tetiğinde lokus olmasa bile idrar kültürü almanız gerekir. Veya hastada bir idrar sondası takılıysa idrar kültürü almanız gerekir. Sonra o kültür sonuçlarına göre de tedavinizi yönlendirirsiniz. Ampirik tedavi başladığınızda hastaların işte diyelim ki piperazin tozamaktan başladınız. 4. günde artık yanıtı almış olmanız gerekiyor. Nedir yanıtta da? Hastanın ateşinin düşmüş olması gerekiyor. Nötrofillerinin de yükselmeye başlamış olması gerekiyor. Özellikle eğer ateş düşmüşse o tedaviyle devam ediyorsunuz. Eğer hastanın ateşi düşmedi, 5. güne geldiniz hala düşmedi. O zaman işte başka bir problem mi var diye düşünüyorsunuz. Eğer hastaya piperazin tazobaktan başlamışsanız ya piperazin tazobaktanın yanında işte o zaman bir aminoglikozit ekliyorsunuz. Veyahut da hastanın piperazin tazobaktanın karbapenemlere geçiyorsunuz. Bunun yanında da acaba hastada bir MRSA var. Çünkü bu piperazin tazobaktanla karbapenemler nedir? Gram negatifleri etkinlidir, MSSA'ya etkinlidir. MRSA'ya etkinliği yoktur. MRSA var mı diye değerlendirmek gerekir. MRSA kimlerde risk vardır? Hastanın eğer katiteri varsa MRSA olabilir. Hastada bir cilt enfeksiyonu varsa MRSA olabilir. Hasta size gelmeden 3 ay öncesinde kinolonlardan kullanmışsa MRSA olabilir. O zaman MRSA'lara yönelik de tedavi başlayabilirsiniz eğer bunlar varsa karbapenemin yanına. 7. gün oldu. 7. gün oldu, hastanın hala ateşi düşmedi. Siz tedavinizi değiştirdiniz, spektrumunuzu genişlettiniz, tedavi yanıtı alamıyorsunuz. O zaman artık mantarları düşmeniz gerekiyor, kandidayı düşünmeniz gerekiyor. Ona yönelik artık amfotericin B'yi 7. günde tedaviye eklemeniz gerekiyor. Evet, şimdi S enfeksiyonundan bahsedeceğiz. Akciğerlerde en sık ne gözleniyordu? Pneumonitis kolini eşlerde. Bu en sık rastlanan gümüşlü boylantisler var bunda. Pneumonitis kolini diyoruz. Ve kanserli S'li da geldi. Kuru öksürükle profilaksi almıyor, kuru öksürükle geldi. ARV pozitifse tüberküloz düşünüyoruz. Steril varlığında kokoidesler. Küçük intraselüler maya ise histoplazma kapsülatlı. Pürlan öksürükle geldiyse uzun süreli Streptococcus pneumonia'yı düşünüyoruz. Deride ise en sık kaposu sarkom dedik, 8 etkili. Merkezi sinir sisteminde menenjit etkeni Streptococcus pneumonia'sı en sık. Çimrik gibi beyaz inci şeklinde görülüyor. Sentral sinir sisteminde yer kaplayan kitle dedik mi? Eşlerde. Toxoplasma. Bakteri yemi ise en sık Salmonella. CD4'den küçükse MAP kompleksi görülüyor. Buna elektron isim veriyoruz. Mikobakteri. Babium kompleksi görülüyor.
Bu üçlü kombini verebiliyoruz. CD100 ile 400 arasında ise sık fenomeni düşünüyoruz. Ona sonra verebiliriz. En sık kronik ishal sebebi eskilerde söylemiştik. Sporun, pavrun, ağrı ve boyun ağrı etken dispremisin uzun tedavisinde en sık gastrit, retinit ve ventrikülensefalit etkeni ise CMV, ona da gansikolojis tedavi olarak veriyoruz. Şimdi kemik iliği alıcılarında enfeksiyon, bu üç döneme ayrılıyor. Enfeksiyon ilk dönemde enfeksiyon sebebi nötropeni ve mukoz hasarı. Verdikleri immünsüpresyon ilaçlara bağlı. İkinci dönemde ise en önemli enfeksiyon CMV pneumonisi. 40. günde söylemiştik. Konuşmuştuk bunu önceden. Üçüncü ay sonrası ise varicella zoster ve kapsülü bakteriler etkin olarak daha fazla gözleniyor. Burada tablo şeklinde var. Solid organ alıcılarındaki enfeksiyonlar ise alıcının dormant olarak bulunan mikroorganizmalarda oluşturuyor. Birinci ayda en sık kendi geçirdiği hastalıkların reaktivasyonu gözleniyor ve cerrahi müdahale ve postoperatif bakımda kapılan enfeksiyonlar gözleniyor. 1-6 ay içinde ise CMV, EB ve hepatit virüsleri reaktif oluyor. Bunlar kronik olarak CMV kororetinit yapıyor. Hepatit BC ise 6. aydan sonra ve kronik karaciğer hastalığına sebep olabiliyor ya da HCC yapabiliyor. EBV ise BC'li lenfomaya sebep olabiliyor. Yanıklı hastalarda ise yanığın büyüklüğüyle immün baskılanma doğru orantılı olduğu için enfeksiyon riski büyüğe bağlı artıyor. Gelişmesini önlemek için nekrotik alanları uzaklaştırıyoruz. Profilaktik antibiyotik küçüklerde önerilmiyor, küçük yanıklarda. Sadece nekrotik dokuları uzaklaştırdığımız zaman yeterli tedavi oluşuyor. Enfeksiyonda ise kesin tanıyı biyopsiyle koyuyoruz. Kaynaklarım bunlar. Teşekkür ederim.